Nowenzile. Wenzile Zulu. Verse number 35. They shall remove all the fat, just as the fat is removed from the lamb of the fellowship offering. And the priest shall burn it on the altar on the top of the food offering presented to the Lord. Aw, amen. Lithi iBhayibheli bayokususa amafutha njengaloko amafutha esuswa emvini kwimvu yomnikelo, bese umpristi ewashisa ealtare. Oh hallelujah, bazalwane. We have built an altar of prayer in this mountain. We have built an altar of prayer on top of this mountain. Now sidinga ukuletha amafutha azoshiswa ealtare. Oh hallelujah, bazalwane. Amafutha masiwashisa ealtare, bazalwane, anyukela kuSimakade abe yiphunga elimnandi kuye. Oh hallelujah. Anyukela kuSimakade athambisa inhliziyo kaNkulunkulu. Sizoletha iminikelo yethu ke bangcwele kule ndawo uNkulunkulu asibizele kuyo. Akekho ke okwanyukela entabeni kaJehova bese ehla engabonelelwanga, ngoba entabeni kaSimakade kuyabonelelwa. Zonke izinto zethu esinyuke kule ndawo sizozifuna kuNkulunkulu wethu. Lo nkulunkulu esimthandazayo wethembekile ukuthi konke masehla kule ndawo sizokwehla sesikubambile. Oh haleluya, makholwa. Now umnikelo esowenza kule ndawo akusiwo nje umnikelo wokucela, kodwa umnikelo wokuthi sesiyabonga Nkosi, ngoba wena ususenzele ebesicela kuwe. Oh haleluya, bazalwane. So take out your very best offering, sizonikela egameni likaJesu. Oh haleluya. Umnikelo kabazalwane uyezwa. I always say this ebandleni, ngithi imali iyezwa, imali iyathumeka, imali uyayilanda, iyezwa uma uyibizela kuwe, iyezwa uma uyithuma ukuthi kulandela izinto. Sithi kabazalwane, uma uthatha imali yakho uzonikela kuyo, khuluma phezu kwayo, ungavele nje uyilahlele kubhaskiti ungakhulumanga kuyo. Ibandla lonke alibambe iminikelo yalo ngezandla, siyiphakamisele.